Untuk mencari petunjuk, Jayung pergi ke tempat kerja Juhe untuk menemui pacar kakaknya yang bernama Kihon. Ia yang ingin mengetahui terkait Juhe sebelum menghilang. Diberitahu oleh Kihon bahwa hampir setiap dirinya teleponan dengan wanita itu, ia selalu mendapat pertanyaan dari Juhe apakah mendengar suara aneh dari kamar apartemennya. Namun Kihon mengaku tidak mendengar suara apapun. 혹시 뭐라도 생각나시면 여기로 연락 주세요. 알겠습니다. 감사합니다. Malam harinya Jayung yang kembali memeriksa kamar Juhe kali ini menemukan ponsel kakaknya yang ternyata ada di dalam tas. Ia yang juga menemukan charger tergeletak. Seketika dibuat terkejut saat melihat bagian lantai yang tampak sudah usang dan berjamur sampai akhirnya tanpa memperdulikan suara ketukan yang terdengar dari atas, Jayung langsung menghampiri doorbell untuk melihat siapa orang yang menekan bel malam-malam seperti ini. Dan karena orang itu tak kunjung memberitahukan identitasnya, ia pun mengintip di balik pintu untuk melihat secara langsung di mana orang itu ternyata adalah penghuni kamar bawah, sekaligus orang yang telah menempelkan kertas ancaman pada pintu sebelumnya. 저희 집 문 앞에 쪽지 붙이신 거 그쪽이세요? 저희가 지금까지 며칠 동안 집에 아예 없었거든요. Tanpa mendengarkan penjelasan dari Jayung, si penghuni kamar bawah yang bernama kita panggil saja dengan sebutan Samsul pun mengancam akan merobek mulut Jayung jika terus menimbulkan suara yang mengganggu. Dan tak lama setelah Samsul pergi, ia mulai mengecek ponsel milik Juho berharap akan mendapat petunjuk. Namun sayangnya, Jayung tidak dapat menebak kombinasi sandi untuk membuka ponsel tersebut. Pada posisi ini, Jayung seketika teringat pada hari kematian orang tuanya akibat mengalami kecelakaan mobil, yang mana dampak dari kejadian itu, ia mengalami gangguan pendengaran sedangkan Juho pincang pada bagian kaki kiri. Hingga di keesokan hari, Jayung menemui penjaga apartemen. Barangkali orang itu melihat kakaknya saat pergi dari tempat ini. 아니 엊그제 밑에 집 남자도 뭐 소리 한 번 했다고 죽일 것처럼 굴었다니까요. 정말 아시는 거 없으세요? 아가씨 동생이 심정은 알겠지만 그게 잡아치나? 자기가 안 그랬다고 그냥 발뺌해버리면 그만인데. Karena si penjaga menjelaskan jika Juho tidak terlihat keluar dari apartemen, Jayung yang curiga jika kakaknya masih ada di sekitar area ini